Yebo, hayi. Inyanga Ayidumi ngakubo. Very famous words, ne? Oy. Ngeke nje. Ngakini vela bakholwa. Vela bakholwa. Bang. It's a fact, bafethu. Vele ngoba abantu vele kungithi ukhule nabo and all of these things. So they've got this perception ngawo. But umnyanga bufana. Izindlela zokunyanga asifani. Abantu abambethe izinyanga abasebenzi ngokufana. Kunabantu abathi yes uqala umsebenzi wakho wenza izinto nani bangakholwa onke leyo nto. Time goes by ebese ngakini iyakhulazi mawunale ngilozi yokukhulisa, mawunale ngilozi yokuthwasisa, mawunale ngilozi yokulekelela, mawunale ngilozi yokusiza, kuyenzeka futhi khona lapha ngakini la kade bengakufuni khona, la kade bengakukholwa khona, la kade bekuphica ngamagama, la kade bekubiza ngalokhu nalokhu ya, la kade bethi chizi pheze ngawe, ebese bavele bakunike umntwana. Thola ukuthi umgaqo ofanayo, isigodi esisodwa, indawo eyodwa, bavele bakunike umntwana khona. Uma ucabanga suke kwenziwa yini lokho? Idlozi lakho okanye abakini basuke befuna ukuziveza, basuke befuna ukubakhombisa futhi abasesigodini ukuthi kahle nasedelela nina. Ebese bavele bakukhandise bese bakulungisise bese bakusizise ingane eyakhona ngasekhaya kini. Izinto zaleyo ngane ziphakame ngendlela emangalayo, zichichime, zicwebezele, ziphewe bafowethu. Amandla edlozi lakho ungalinge uwangabaze. Ungalinge uwangabaze. Never ever doubt the might or the strength of your own ancestors, my friend. Niphile njalo Nyaso.